Ka deklara nia identidade ba na'i-ulun sira ne'ebé nia trata na'i-ulun sira. Foti nia ba iha ne'ebá, nia deklara nia identidade dehan nia Ermera, suku Lauana. Tuir informasaun ne'ebé ha'u haree, katak ema hanesan ne'e la eziste iha suku Lauana. Tanba ne'e deklarasaun ne'ebé maka sidadaun ida ne'ebé fó, ha'u rejeita totál katak ema ne'e la'ós suku Lauana. Ema Lauana nia oan la'ós hanesan ne'e. Ha'u hanesan autoridade lokál suku ida-ne'e rejeita totál ba deklarasaun ne'ebé maka sidadaun ida ne'ebé trata halimar na'i-ulun sira, nia deklara katak nia munisípiu Ermera, postu Letefoho, suku Lauana. Tenke kontrola didi'ak ninia identidade. Foti nia kartaun. Tanba ema kuandu suku ida-ne'e, kada tinan lima-lima, mai tuir eleisaun ne'e, nia tenke mai iha suku ne'e. Ema ne'e, ema ida ne'ebé fó identidade falsu hanesan ne'e, hodi estraga suku nia naran. Tanba ha'u atu fó justifikasaun ka deklarasaun ida-ne'e, tanba ha'u-nia populasaun, no ha'u-nia estudante sira mós, maioria iha servisu, sira mós barak iha sei eskola, tanba ne'e atu labele difikulta ba ha'u-nia populasaun ka ha'u-nia estudante sira. Tanba ida-ne'e, husu ba identidade sira, kuandu ema hanesan ne'e, cek didi'ak ninia kartaun, ninia BI, ninia pasaporte sira ka, ninia identidade loloos, atu nune'e bele husu didi'ak, tanba nia fó deklarasaun ne'e falsu. La tuir, nia la'ós suku ida-ne'e duni. Tanba ami haree ninia retratu de'it mós,